tur e soño ta keda simplemente komo un soño si bo no tin manera pa realisá nan. E manera pa realisá nan hopi bia ta bira pensa riba e pakete kompleto di tur loke ta bo gastunan. E fin di siman aki, abo por stòp i soña i mira bo soñonan bira realidat na Approval City. Approval City ta un konsepto nobo ku nos ta bin ku nele. Normalmente loke nos ta hasi ta nos ta pone un dia nashonal di aprobashon òf un gran avenida di aprobashon manera ku hopi televidente konosé kaba ku nos ta kohe Lloyd G. Smith Boulevard. Serele, pero e biaha aki nos kier algo mas grandi. Nos a disidí ora di bai Carnival Village na San Nicolas. Serele full, anto invitá tur e car dealersnan ku tin na Aruba, e motorcycle dealershipsnan tambe na Aruba i 17 vendor ku lo ta presente tambe pa ofresé tur tipo di produkto i servisio pa kasnan. Pa kas nos tin e ta varia entre gardening services, pa solar panels, pa kushina, furniture, swimming pools, outdoor barbecues, numero bloki, construction materials, hardware stores, hasta seguro pa bo kas. E ta un one stop shop pa si bo ke hasi bo lening, bo hipoteek òf bo car loan. Pa car loan bo lo mester, car order obtenibel einan mes, bo ID válido, karta di referensia, dos payslip òf kuater si bo ta kobra pa kinsena, Prueba di adres den forma di resibo di utilidat i, pa hipoteka, e mesun lista, pero na lugá di car order taxatierapport di no mas ku 6 luna bieu. Nos a ègt hasi nos bèst pa nos por ofresé un tasa di interes hopi spesial. Asta nos a haña koperashon di e car dealersnan pa nan hasi nan preisnan hopi mas spesial. Nan tin di nan ku ta ofresiendo preisnan spesial for di fábrika mes, plus paketenan di servisio èkstra. Pa car loan nos tin un interes di 7.75%. Pa hipoteka nos tin un interes di 6.9, mas abou mi ta kere bo no por bai. I tambe pa personal loans nos ta ofresiendo un pakete spesial redusí di 11.5% pa personal loans. Mi ta manda un invitashon pa boso tur ta presente djasabra awor entre 5 or di atardi pa 9 or di anochi pa e evento di préstamo mas grandi ku Aruba a yega di weta. Uni bo mes na e oportunidat aki transformá bo soñonan den realidat.